Ha? Oh, do. YouTube along klangpo de nanglitum tame hedi. Netum alam buji bo? Buji di. Dan le ko. Chingkoi di amo son. Don atum pini abang ke video hedi, oh, hini lo arni si hedi, oh, amo pen ke nanglitum aphan paklang ponlo mati di hadak Adam Asar along pen lapen Adam Asar dolo hapu lapen dak nelitum arong pen adung hedi arni si le neli vlogs keselam hala, oh, rice mill pu hedi laso adung malo hala Siva Bazar, Domahi pu a festival do lasi non abang Domahi festival along kedam dampo lapen nanglitum aphan tame nangpaklang ponpo pu jalo lapen kedo me soli yo ave jang-et ham-et si nelitum tame kevanglo lapen lapu na ke yo arni tame kachilotlo sunset pu hedi yo langtha kelang me soli yo arni chilotpo lapen nelitum arong ke hu lahelo ke di lapen ephong neli vlogs nangselam lapu ho, hala party nangchop hedi aroi he, hu laheno aroi ke. Ta tame yo lapu an arni turing mati klaro-edetlo lapu abang ke. Lapen jo dak lo yo lake bridge ado longlo ladak abang ke Modartoli pulo, Modartoli puripo. Adung hadak, adung Siva Bazar along ke dak malo. Hala Domahi ke hedi non lasi nangpaklang ponpo nanglitum aphan jo. Nelitum bang athom mat lo dak tame di ko. Lapu ongsar atum pen, mehai atum pen, mehai atum pen, lapen bong. Dah, let's go. NS pensi dam-i pu yo. Lasi nanglang no, dah. Yo, kedam loklo don atum kelang me soli non abang ke. Wow. Lapu na arni turing ma yo, lang me rasa. Lapen lake Delong lo yo. Lake Dikrut aroi lo ke. Yo. Non ke Delong tame selam lo laphrang ke thengpi adolong ke lahai lo ke hedi. Non abang ke selam lap yo. Lapu pen selang abang lo. Lapen lapu lahai along pen bon jo. Siva Bazar hedi. Mane Siva Bazar mane koson ha? Arong amen ke Okreng, Okreng. My God, kelelo don atum yo. Okreng ba Domahi address langtha. Langmepik an he don atum langtha. Laheno yo. Ke yo. Domahi atum address lo de. Langtha. Wow, lapen lapu tame yo. Sami atum tame chelon soli. Mangge ladak po lapu arvi. Oh, bhai, monit do bo. Oh, ka bir than phone call langpo hedi. Bang nangpo. Oh, dak mai pilo dining hall ma dak ke ancho di. Kelelo, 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 kelelo. Don atum non abang ke adon ri nanglelo yo. Oh, finally don atum laheno yo adon ri ke. Finally don atum non abang ke nanglelo dak ho. Domahi a festival along tame hedi non abang langpo. Do langtha. Oh, arni turing ma di clear o-edetlo don atum lapu pen abang ke di oh. Clear o-edetlo adung an dam ta. Arni turing mati ya, athema. Alam buji je. Oi, alam buji mana? Alam buji ma? Buji je di. Alam buji. Ono mai nijor po than phone chokol po. Bang, bang. Oh, jo, bang bom lang lapu tame hedi. Oh, jo, don atum non mai kekan loklo, koson e chongho kekap kap ason tha jo kekan hedi, langmepik an. Lapen non abang kan po nangliphan tame. Dah. Oh, hai monit dopik an hedi, first time non son Domahi. Wa festival nangkedun ke hedi. Lapen jo. Lapu langtha. Oh, pilo reception tho. Reception committee. Adim lo kedo atum hedi. Lapen non jo lapu kekan tame paklang po nangliphan. Jo, lake Delong. Kelang me soli. Dak seng ni prek lo kadokave tame langtha. Arong asi pi soli alam tame buji ta buji je. Ko pen ningjelo ake hai, oh, Rajiv Pro puta na, Rajiv Pro puta bang bon. Oh, hai kekan nangpaklang po nangliphan de. Jo, latum tame dress chelon soli alanglitum dress hedi. Oh, ilitum Karbi lo, don don ba, ke lo, ilitum Karbi lo. Jo, jo. Kekan kelang me-o, kekan kelang me-o, mai nek ko prani separong soli yo, kangnek, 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 kangnek. Lapu bete bete langtha. Wow. Kangnek renti, kangnek renti, kangnek separong renti lo langtha. Wow. Langtha. Ingnek me. Oi, langme-o buko. Great. Kola tumpai kekan kecheng thulelo, don atum langtha. Wow. Osomar atum kekan si langme thu re. Nelitum tame non si nangle-lang lapen nanglitum tame nangpaklang pon phelo don atum langtha. Dan le go. Chingkoi ri amo son. Karbi Domai tho ningkan isek, arong aje tho 2023. Lapen date 24 to 26 April 2023. Venue ke Harendranath Teron Aklam tho. Pilo Okereng, Rongkimi, Karbi Anglong tho. Wow. Oh, ko. Tangte. Wow, kelang mesoli yo don thom lapen. Non vangbom lang jo, ajo festival pinang mati di, lapen non ahut ke ajo si chethang mati di. Lasi mane ajo si nanglang don atum vangbom lo ke kan tame langve pi mo pen theklong ta hai pu mo pen nanglithon nangpaklang pon-elo mati di. Ke kan tame ingnek meme. Mane osomar ta deko, osomar ta deko. Cheng sing om pon dong mati. Oh, chek, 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 chek. Chek. Achik, apa sih? Sarita ne kone tu laso masih ka om pon si thonam si pidam. Oh. Lason jadi lato mo pen nanglitum tame hala video along thek mo long ta hai po. Thek o osomar ta di, clean osomar ta tame. Lapen jo, hadak abang ke I love Domahi tho. Hala o abang avedet. Lapen jo, alanglitum kekanji atum lo ban latum tame di. Lapen jo, lapu dak bai kesang adim lo, aboha adim lo. Ajo ame kejangjang he, nane ne arong atum pen kevang atum do mati di. Lalu. Lasi, alanglitum aboha abang lo dak abang ke. Lapen upa hadak tovar atum abang ke ane cho adim mo pen nanglitum theklong ta hai po. Jo, kelang mesoli di. Arni touring se. Ha? Oh, do. Lasi. YouTube along klangpo de nanglitum tame hedi. Netum alam bujibo? Buji di, lasi non ne la, alanglitum along adi, neli thumbnail aphan photo chikli konpo pujalo, lapu ning, lapu abang arni chardang ma di, mane clear o-e de tik lasi. Apa nangkling adi? Nanglitum natan lo? Don atum yo, alangliphan tame chetonglo, apot ning samlo alanglitum pen adi, mane lam chibuji det tame asap sap chibuji det. Alanglitum pen tame adi, lapen nelitum alam tame buji tho, alanglitum buji di, buji bo. Ta ta de ante, bye bye, chepai dunnon kadokave tame. Thank you lo de, photo chikli non pon. Lasi don don. Oh, neli tame ingkit don alang kan. Oh, nangliphan nangpaklang pon jala di, dak klem osomar. Lapen korjang klem osomar atum, resolution atum match mati mati di, lasi. Alangliphan tame pachepa pahai dun nang pusi neli ahin pen hirjume pidunlo, mane ake-ong le pidunde me di. Lapen jo. Nangtha adim tame lang mepik an. Lapen jo. Bang bo bang non hedi. Bo lapu aning kelang mesoli. Jo, don don nama ke I love Domahi pu adim along pai nelitum. Bohor isi en lang pujalo. Kata dak pen nangliphan tame. Inso tame nangliphan nangpaklang ponlo mati di. Alanglitum address tame belek o, ilitum Karbi address tame di. Alang dak me Karbi le. Teron pini mo pi sai jalo pen neli akor tame arjulo mati. Non abang ke, lam abang asap chibuji je re mati. Finally don don pini. Alangli Pranab aphan tame chetong alo, na bhai, alangli tame YouTube channel do. Neli jirpo lo, alangli aphan chetong teli, batai si chetong lo, neli don, KYF along tame lapen. Pini tame chetong lo, alangli ke, kedo ke Howraghat si do. Alangli YouTube channel mane, som ke, Pranab Pro, malo subscribe ta. Neli ade subscriber mo don do. Ade tame lang yo, Pranab tame yo, pini chetong tolong lo. Mesen lang bo? Pakalang di. Oh, non abang nelitum tame hedi kedampo pujalo mo pen. Neli jirpo na chetong sulok. Oh, nahok le dam ta. Jo, mane jirpo chetong lo, tema di. Oh, asap ning arong ngare dalo. Alangli Pranab Pro aphan tame pini, alangli aphan tame chetong, alangli tame YouTube channel hedi. Pranab Pro pu malo. Lasi alang humri dam ta. Alangli channel si subscribe kelang atum subscribe dam ta alangli aphan tame hedi. Video lang mesen se. Edit thek o. Lapen nelitum tame non kedampo pujalo yo. Lasi pini video ma choro de kadokave tame laso video nang nang thor pa de chihek pa nangliphan tame bukang polo. Si laso video si lang mesen mate like non, lapen akimi atum subscribe tekang mo kaprek video le. Ketong nang. Bye bye. Lahenlo adon ri abang ke adi. Oh, 28 tho. Oh, 28 ano, 28 years ano yo. Oh, Domahi arong aje 2023 tho. Oh, lahenlo. So Karbi Jutang Jubat Chingthur Asong tho. Date 24 to 26 April, venue ke pilo. Harendranath Teron Aklam tho. Okreng adi, Rongkimi, Karbi Anglong, lahenlo. Kelang mesoli.